nkoresha ayo ma example sinoyakoresha iyo ataragize murabyumva nawe ataragize effort. Donc ndayimushimira cyane kuko ubunye ndabona na ubu naronse umwana ndabona combien yitanze kuri twebwe. So rero ngira nako haje n'abana bose ngahanye ni kuvuga tubonye umuvyeyi ariko arakurihira ishuri ukajya neza ukambara neza ukaryama ahantu heza on top y'ico onye ubikitwa ko uvoyagije ugende muri Canada agaca kurihira ishuri. Uwo muntu nutamushimira uzoba wishimye, nutamushimira. Give honor to whom where honor is due. Ni kuvuga ati umuntu akwiye icubahiro muhe icubahiro. Donc rero ahubwo ngira ndamushimire gato le fait yuko jewe mfise ngira abavyeyi baraza kwitabara ngaho. Le fait yuko jewe nagize chance canke bakwe nkagira education nziza nka voyage kuva nkikiri umwana mfise imyaka 3 nkagira education mu mahanga abandi bumva bashobora kubibona bamaze gukura. Ibyo bintu byose ndabikeza abavyeyi kandi ndavuga papa kuko yariva bavuga ko iva inyuma kugira ngo ahige hirya no hino ukuntu kugira ngo abana biwe baronke education nziza. So ndabona yuko hari ahantu ushobora kugira icicaro canke nkagira ijambo kuri uko kuntu yinvestise muri twebwe kuva tukiri abana. Donc mbona resultat yavyo ubu. So ndabimushimira cyane, ndabimushimira gose. D'ailleurs ndiko ndapresha hari ama exemple nkoresha ayo ma exemple sinoyakoresha iyo ataragize murabyumva nawe ataragize effort. Donc ndabimushimira cyane kuko ubunye ndabona na ubu naronse umwana ndabona combien yitanze kuri twebwe. So rero ngira nako haje n'abana bose ngahanye ni kuvuga tubonye umuvyeyi ariko arakurihira ishuri ukajya neza ukambara neza ukaryama ahantu heza on top y'ico onye ubikitwa ko uvoyagije ugende muri Canada agaca kurihira ishuri. Uwo muntu nutamushimira uzoba wishimye, nutamushimira kazi kawe urumva kuko kubaha abavyeyi niyo commandement ya mbere iri attaché n'isezerano, niyo commandement ya mbere ifise promesse iri attaché. Donc kubaha abavyeyi ni kuvuga konora abavyeyi si kubaha umuvyeyi c'est pas juste kuvuga ndakurespecta, ni kugira ikintu kimwonora. Sinzi ko mubitahura. So rero ababitahura ni bande kwa muko mwanda abantu nkaboto. So shaka gufata akanya mvuge merci gose araza kubibona. So happy birthday to you, happy birthday to you,